Cia migomo, madaktari baja Meru ni baugite bageta na mbere na mugomo jwao mwanka ndiria mobatu jao jakaingwa ni thirikari ya Meru. Bakiaria ondi mugomo juju jutonyete ntuku ya 23, baugite bari na mbati, bari na gavana bairi Meru, na kwou mendekithia jao ni jabatere kuingwa. Ni bongerete na kuuga no mwanka bangi baandikwe, bakiuga bamwe bao ni baumarukire ngugine ni mathina jaria bethiritwe bagikurukira. Muthuri Muriuki o kairi na ripoti iji. Nandi arigitani ndene ya kaunti ya Meru ibethitwe be mugomone. Na kuringana nabo, baugite gwa ntuku ici cionthe, guti abitha umwe inya o thirikari urabaa gutu. Ita riria gavana impeach ria mbere, augire atikwenda kumenya ng'ino impeachment, kana uju wa impeachment, kana inya riita wa impeachment. Nandi inya batu nou twijite kuuga, tutikwenda kumenya ng'ino impeachment, tutikwenda kumenya uju we kana inya riita wa impeachment, kiria tukwenda i barua, tutikwenda kumenya ethira ngavana i mama, tutikwenda kumenya kana ngavana i baba, kiria tukwenda batu i barua. Nontu batu tukigoma, mugomo jwetu jutari affiliated with any politics, i mantu tutwire kwariria kuuma ngavana aratonya gitine, mwanka nandi na atumbite ku implement. Oi Mumiru, ikiriro ki babui. Oi nanu ki mwananchi uria wokirire rukiri kuringa kura nikenda aundumiwa bwega Meru County. Ka ananchi ba Meru bakarira mwanka ri kenda thirikari ithikira? Ka thirikari ithikaira wanasiasa aki ikarega kuthikira nya daktari baria bakurita unduma ki wananchi baba? Ka butina kiao na twana twa Meru kana kiri Ameru baria boteseka? Na tukaria mugomo uyu mwanka thina cietu iria ikomba kwithira igitatuliwa. Na mbire Mumiru, twina bahati mono, Ngai naratwibirwe twina ngavana baili, twina Okot, kwina ungi o sheria. Bonthe no babatwira, bonthe bai obisine, turiwa batwi, orethia bai baili, orethia bai bathatu, kiria tukwenda ni thina cietu itatuliwa. Ara nandi baugite ibanyuite kamwana, na nikenda bacoka ngugine, no mwanka mendekithia jonthe jabakona jetho jakirikithua. Tutari wa mbeca ria muthia ritwi ria kuriwa biria turitirite ngui ni mweri jwa 6. Na nontu bwa untu buu, ariti ngui ba ugima bwa mwiri barauga atiri, mwanka u twakinya ni bwanite buu, na tuticoka nguine, tukari antu bati promote, cibitari cietu itikiri ndawa, na bangi baandikwa, maternity cietu ireka kuingwa. Tutikwenda kwona ekuru bakionera na njirene ringi, turenda kwona cibitari cietu cina ariti ngui. Batu tukendelea na mugomo, na tuwite round ii, tutikwenda promissory note. Kethira i promotion, daktari akathana cio barua ewe, akacoka nguine. Akathanwa barua ewe, akacoka nguine. Wakinya nguine, utirima wi wenka ndene dispensary, ukainga, ugacoka ringi, watwira uti daktari ungi urongeleka, cibitari iu ikendelea na mugomo. Bakiuga nandi, mantu jegie ugima bwa mwiri ndene ya kaunti ya Meru ni jaremete buru, gitumi bo bakuuga bacoka ngugine kagita karia bakona betere kwithirwa ikionekana. Urauga i siasa, Madam Governor, we wengwa nurona seneti nawe etoerwa ngekuni kwonwa kithunu ni ana, baiciaraira njirene, twitu turauga, twitu twa prepare motion ira, lakini kethira ngavana no twithikirire, kethira no tuthikirire o 2022 riria twanjia kwiri tucwa, thina iu itithia ciikinya na gwita kwonanua a shame ndene ya national media, na tukiona cwa ndene ya Meru County, ngekuru cietu itikwamba kwa treated. Yet twina good professionals bairende kuruta ngui, lakini mburie, dispensary ya Kiguchwa 2022 ni aumba kuruta ngui? Daktari baba bonthe bari kuo baritaya, nibo baturauga ba replacewe. Uta replace, ni yo ntu thina ikwendelea. Ti Kiguchwa kina thina, twina cibitari inyingi mono mono. Ya thaa ii, kwina bangi ba resignire, ba Mitungu, ward ya Mitungu, dispensary ya Mitungu, maternity ward nitite kuingwa. Daktari bakaria kwa replaced, ndirwa ni aingirwe. Na bangi baraumire inya baba bari outpatient, kwina daktari bangi betite America bakuo. Na ncoke mbire Amiru bukairua, bugakachua na bukaenua. Gavana naraugire antu bangi ba counties ingi ciria ci neighbors betu barija cibitari kaunti ya Meru. Kaunti ya Meru ni mpinge buru, guti services ikuita na mbere. Kwou Amiru bukangaratana buma nja cienu buja cibitari cia Meru County itigwita ngugi. Cibitari imwe cia kinya amwe, ukethira ward imwe kaikuingwa. Ukethira cibitari imwe, health center ni irari na maternity, antu ibararitayira, maternity ikaingwa. Na noguo nto twina thina itari. Na nontu bwa untu buu, ariti ngui o baria bai bakai ou, uti bapromotwa. Ariti ngui bakai ou, bariandikira antu, kagure ndawa, kagure ndawa. Kwou we are tired. Tukauga mantu jaja endelee ou batwi, tuka occupy town. tugakara nthi obisine cia anene betu. Na tukahakikisha batitonya obisine nontu imbi bakuthithia obisine gwatuika batiothikira kiriro kia Mumiru. Muthuri Muriuki, Weru Juma, Mutiri jwa Kangangi.